Ini membersihkan paru-parumu seperti disedot vakum, menghilangkan lendir yang menumpuk, membersihkan bronkus, mencegah bronkitis, bronkopneumonia, menghilangkan virus flu, batuk, COPD, dan meningkatkan daya tahan imun tubuhmu. Masukkan ke dalam toples, irisan lobak, jahe, bawang merah, air perasan 2 buah jeruk lemon, lalu tutup dengan madu. Diamkan selama 4-5 jam agar bawang mengeluarkan sarinya dan bercampur sempurna. Minum 2 sendok makan 3 kali sehari. Katakan di komentar kalau kamu sudah mencobanya. Jangan lupa share agar resep ini bermanfaat bagi lebih banyak orang yang membutuhkannya. Semoga bermanfaat. Tuhan memberkati.